Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seterusnya kepada al dan sahabat beliau sekalian, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Seterusnya kepada ulama yang muktabar yang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh permukaan rumoh Allah. Takzim dan keikraman lôn tuan kepada Abu, Umi serta keluarga. Seterusnya takzim lôn tuan kepada ayah di Paya Nadin yang insya Allah singoh uroe akan beurangkat menjadi ayah di Jilbeh. Seterusnya, takzim dan keikraman ulôn tuan kepada gurée-gurée banmandum nyang mantong na di dayah Bustanul Huda. Kata-kata keumuliaan ulôn tuan kepada santriwan dan santriwati nyang mantong na di dayah Bustanul Huda. Lôn dong siat di hadapan teungku sekalian untuk keumaafan ataupun lôn lakée keumaafan nibak ayah. Nyang mana pribadi ulôn tuan na lôn beuet nibak ayah mulai akhé buleuen 10 thon 2008 sampai thon 2012. Nyang meubeuet di balée, sedangkan di miyueb balée ataupun nyang kon di balée, berarti na lôn beuet sampai malam nyoe mantong lôn beuet bak ayah. Dan untuk kelas nyang seumeubeuet lé ayah barokon, kamoe meulakée meu'ah, karena kadang di cong balée kamoe le teungeut menjaga. Gadôh lalée keumayang peugah haba di cong balée. Kadang di ayah meusurah, kamoe pun surah lam sagoe. Dan mewakili santri lôn pih meulakée meu'ah nibak ayah, meunan cit bak santriwati. Dan kamoe pun na membidangi bagian pembangunan. Kadang lé ayah geuyue meunoe kamoe peubuet meudeh nyang jeuet keu hana mangat até ayah. Nyan pih pun kamoe meulakée meu'ah, beurayek that meu'ah. Dan kamoe harab nibak ayah, kamoe meudoa beuneulakée kamoe beujeuet keu ureuëng nyang saba dan keu ureuëng nyang taat inoe di dayah, dan beu ureuëng nyang istiqamah. Seuterus jih kamoe nyoe beujeuet keu ureuëng nyang na irsyad daripada gurée. Hana keuh laén nyang dapat lôn sampaikan, inoe mantong ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.